Yo, what's good my people? It's your boy Liamm, back again with a final reaction of the day. Yeah, another highly requested one part of the waviest duo coming out of Gothenberg. Makes his Clockwork debut. He goes by the name of Asme, you feel me? Shout out to Asme. And also, we got another highly requested video. First ever rap music video from a brother called Jojo. And the song's called Som Oss. So we got Asme against a newcomer, Jojo. We got a veteran against a newbie. Who's gonna win? I don't know, let's check it out. Obviously, shout out to my guy on Instagram who took his time out again to do all of these lyrics for me, man. I do appreciate that, innit? I appreciate that. Time is money, so when you're actually fucking taking time out of your day to help man out, I really appreciate that. You feel me? Shout out to the supporters, man. Shout out to the Swedes and the rest of the world, man. Straight up. But let's get into it, man. Asme Clockwork up first. Oh, man. Fuck. Yeah. Hold up, man. This thing's fucking about. Joke thing, man. This is gonna be hard as fuck to edit now after that whole bullshit. Wait, hold up. Yeah. Hey, where's his lyrics? The Asme, yeah. Hey, shout out to the Hammarkullen mob. Jag har två tvillingar och dåliga barn. Några delikates vill du ha några kakor. De kallar mig doktor när jag sökt upp kartan. I knew man like Asme was gonna come with the melodies, but you know what? See that song Drippin' you done with your boy Arden? Still one of my favorite Swedish songs to date, actually. Top 5 for me, still. I liked it that much that I done a freestyle on it months ago. Before I dropped my own music video, you get me? I got 2 twins and some bad habits. Got delicacies, you want cookies. They call me the doctor when I sell pills. If we ban you, can you leave our streets? If a car, show your ID. Who are you? What are you doing here? Bow! Porta det bäst, vi lämnar våra gator. En bil kappar på oss, kolla hans regn. Och den assebil, vi gör en pull-up direkt. Visa din lägg, mannen vem är du? Vad är du här? Mannen är du? Ha! Folk de är sjuka, leker och bollar men vågar skjuta. People are sick, they act like they got the balls but don't shoot. People love either rich parents but they still wanna trap. That's true, man. You got these cunt shoots in the UK, fam, acting like they're gangsters. You're trapping but your mum and dad sent you to a private school. Your mum and dad's got bare pee, but still you wanna go on like your bed and move to the streets and start trapping. Anyone that does that shit is a fuckboy, fam, straight up. They don't understand people trap to get out of the struggle. Then you got dumb motherfuckers, and I know 1 or 2 myself. You got dumb motherfuckers out here that are born with a silver spoon to a rich family, and because it's a fashion trend, they want to act like they're bad. Like they're shooters and all of that shit, man. Fuck off for that, innit? Dumb youths, fam. But yeah, man, hard lyrics. I went a bit off topic there, but it's just something I think. Vi gör en pull-up direkt, visa din lägg. Mannen vem är du? Vad är du här? Mannen är du? Ha! Folk de är sjuka, leker och bollar men vågar skjuta. Folk lever la vida, föräldrarna rika ändå de vill beckna. Jag räcker mina gås, räknar på degos. Lägger kronan då jag är boss. Bebis på skolos, hämtar upp digglos. Vi vill ha alla dineros. Kassen var psykos, smakar som glykos. Morsan hittade, blev vitlås. You're coming with a different melodic flow though, innit? You're coming with a different melody flow. Man like Asme in the building, 1/2 of the wavy duo from Gothenberg. Yeah? I got a question for you lot though. What is it with all these rappers? They always have their train station in their video, fam. They're always rapping in front of their train station. Nah? In that one cuz one, that other brother was getting his haircut in front of the station. In the 4 Cent song, he was in front of the station. My man's in front of the station. Stations galore, fam. Con micken i en boss, utan mina gås, jag lät och adios. För vi jagar på millar, för aina vi pappis elbitar. Om du rör våra millar, det sista 20 när jag siktar. Och vi jagar på millar, dealar. Om det är så då vi krigar, bilar. Slingrar mot dig, det går skitsnabbt. Hey, Billa, look at them
Look at that, fam. Look at that structure there. I ain't even fucking Swedish and I understand that rhyming structure. Billa winner, and you know me, I'm a rilla, dilla. Everybody was a sinner, chiller. Everybody wanna rilla. Bow! Let's wheel that bit back. Hard. Vår verklighet, det är ingen lek, det är ingen lek. Gunbase, några torpeder, en bil och mopeder, det handlar om det. Vi gunbase, därför vi leder, vi skär. Yo, my man's murking this thing. You're murking it, fam. Your lyrics are hard too. Det har två twins, jag bara så neger, jag bara du meter. En idag ljuger om vad jag nu heter. En idag fortsätter skapa nyheter. Man said the kilo was psycho, tasted like sugar. My mama found it and I got locked out behind the mic in the booth. I ain't got my weed, then it's goodbye. We chasing millions, but to the cops we're only puzzle pieces. Fuck the feds, man. If you touch our millions, the last thing you see will be me aiming. Listen, fuck the feds, straight up, nah. I understand that feds need to do their job, yeah? But even the other week, I was walking, minding my own business, going to my job. Undercover jump out the car, pulled me over, had me there for 40 minutes because I fit the description of a crime that happened last night. I wasn't even in the city that night. Fuck them, man, seriously. But it's not, there's good and bad everywhere. Not all feds are bad, but in my experience, I've dealt with more fuckboy feds than safe feds, innit? That's it. När vi kör i klubben, det är fire, yeah. Hon kom till oss för vi fly, yeah. Hon sa aldrig hon har kille, hon är liar, Hey! Hon tog sina händer min tröja. Fråga vad är detta? Baby, jag har 2 tvillingar och dåliga vanor. Och delikatess, vill du ha några kakor? De kallar mig doktor när jag släppte karton. Vi portade bil, vi lämnar våra gator. En bil kappar på oss, kolla hans regg. Om det är nazibil, vi gör en pull-up direkt. Visa din längd, mannen vem är du? Vad gör du här? Mannen är du? Man says he's got delicacies, do you want cookies? They call me a doctor when I sell pills. If a car drive up on us, check his registration plate. If it's we pull up immediately, you get me? Yeah, that's one of the hardest clockworks I've heard. That's one of the hardest clockworks I've heard. Probably in my top 3 clockworks so far. I know there ain't many, but that's probably in my top 3 so far, innit? Real talk. Shout out to Asme. Coming with different flows there. Now we on to the newcomer. I ain't got any English lyrics for this one, so we freestyle this one, innit? Jojo, Som Oss. Let's get it. Shout out to Rigatiga, Grabana, Real Manolo G, Real Blackie, Willie Vikingen, Mark, Ali B, Lammy, Ozzy Turkin. All of them, man. I don't even know you, man. Shout out to my YouTube people and shout out to the supporters, man. Redang. This is gonna be UK type style beat, innit? Som Oss, nej det finns inte. Min bror han är 100 andra, han är filter. Och jag svär att jag är på även om det gitter. Sätter rapparna i lås, tysta dessa fitter. Och jag svär ni får se på av alla mina vinster. Och det är några år ändå jag som vinner. Yo, see in Sweden they like wearing this kind of gold chain, innit? I swear Remy had one of them. I seen a couple of these men wearing these gold fucking, I don't even know what you call them chains, but you know what I'm on about. Is that not ZE's manager? Fam, you're everywhere, fuck's sake. Do you sleep? Is it? If it's not, it looks like him. Jag slutar inte jaga även om jag har en bunk. Du fucking chillar galet när du sitter på en skuld. Du är den som spelar smart, jag är den som spelar dum. Mannen ingen kommentar, ingen jävel öppna mun. Du ska förändras sen en broder försvann. Och det är knas, mannen inget är tamam. Men jag är kvar. Shout to my Bredang people. Bredang, if that's how you pronounce it. Or Bredang. Shout to you, man. I ain't shouted you out yet. There's a first time for everything, innit? Shout to you lot. Fucking hell.
I don't mean to keep pausing it, bruv, but look at the size of that spliff though. Like, look at the size of that spliff, fam. Nah, that's a weapon. That's a weapon of mass destruction, fam. Imagine you got on that. If you got that on you and a man tries to violate you, all you need to do is whack him with it. He's gone to sleep, fam. Mycket tjorva för att vi börjar undra. Är du lojala sker du alltid 100? För jag är van med dessa hundar. Men underskatta inte för att vi är lite lugna. Mycket tjorva för att vi börjar undra. Är du lojala sker du alltid 100? För jag är van med dessa hundar. Men underskatta inte för att I do it when a hundar. And you do it all when you do it when I'm a hundar. Driving in the Audi, yeah, you know the proud G. Yeah, I say it loudly. What you wanna doubt me? What you mean, ayy? det lugna, vilka är som oss? Nej, det finns inte. Min bror, han är 100, han är filter. Och jag svär att jag är på. Shout out to Elias, man. You said that he's from the same city as you. I seen your comment, man. Sätter rapparna i lås, tysta dessa fitter. Och jag svär ni får psykos av alla mina vinster. Och det skiljer några år, ändå jag som vinner. Nu de pumpar min låt när de är i bilen. Sen de fastnar på oss, för vi är bäst på skiten. Mannen, jag är tung och min broder han är gang. Ska jag vara lugn, de här rapparna är rare. För jag och min bror bröstar trappan om det krävs. Och om musiken går bra, då vi fyller fickan med cash. Upp en fet skunk och jag blandar det med Jara. Slösar inte någon tid, det är inte genom para. Inte han som spelar film med du och jag, vi inte samma. Alla här vill. See that? Let's put a man to sleep. That can put man to sleep in two ways, fam. If you smoke it, you're going to sleep. If you get hit with it, you're going to sleep. Straight up, fam. It's huge. It's long, fam. De är på oss alla gamla. Som oss, nej det finns inte. Min bror han är 100, han är filter. Och jag svär att jag är på, även om det gitter. Sätter rapparna i Hey, what we seeing there? No face, no case though. Nice booty, but we can't see your face. Och jag svär ni får psykos av alla mina vinster. Och det skiljer några år, ändå jag som vinner. Nu de pumpar min låt när de är i bilen. Sen de fastnar på oss, för vi är bäst på skiten. Bow. Down, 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 down. Hey, shout to Raf, produce the beat. Fam, I don't just give the rappers shine, man. I want to put light on all of the people that do their thing. That goes from the rappers to the singers to the video guys to the producers. You get me? Straight up, straight like that. That was Jojo, Som Oss. Nice introduction, fam. Asme Clockwork was hard too. That was in my top 3 Clockworks. Both of you done your thing. That was the reaction, guys. Thanks for watching. I'm back soon, probably tomorrow. Peace.